fruitage. Maison, te souviens-tu de ces heures joyeuses, où quand la fraise était mûre dans le ravin, sous la clarté des aubes radieuses, quand la brise était chaude et forte comme un vin, les filles s'en allaient au fruitage, en corsage d'indienne et jupons de coutil. Elles faisaient le tour du bois nommé Portage et gagnaient la savane auprès de la bâtie. La chaudière où le fruit s'entasse dansait entre leurs doigts et le bruit des seaux et des tasses sonnait clair dans le fond des bois. Elles étaient rustiquement vêtues. Un grand chapeau trônait sur leurs cheveux châtains et leurs formes semblaient des formes de statues vivantes dans l'éclat des firmaments lointains. Elles chantaient, riaient, parlaient, riaient encore. Cela remuait les esprits des buissons. La nature écoutait, parmi l'écho sonore, monter leur rire frais et vibrer leur chanson. Ah, qui dira comme elles, les sépelles, ces femmes d'autrefois, ces femmes sans ruban, ni satin, ni dentelle. Ah, qui dira comme elles étaient belles, quand elles s'en allaient au bois. Lorsque la chaudière était pleine, et que leurs pieds semblaient un peu transis, elles quittaient la savane et la plaine, et revenaient par le chemin de Recourcy. Elles redescendaient, joyeuses caravanes, foulant, d'un pied léger, les herbes du gazon. Leurs mains laissaient tomber les parfums des savanes, et l'odeur des fruits mûrs inondait la maison. Mais en vain litige plus de rue, offre d'autres éclosions. Vous êtes disparu, antique vision. Comme autrefois les fraises mûres rugissent le bord des buissons, les champs ont les mêmes murmures, et les bois les mêmes frissons. Les chemins ont les mêmes roses, les jours ont les mêmes parfums. Mais vous ne voyez pas ces choses, puisque vous êtes des défunts. Par la mort vous fûtes atteinte, vous sommeillez dans la nuit du trépas, vos yeux se sont fermés, vos voix se sont éteintes, les sentiers n'ont plus la trace de vos pas. Chaque soir, les troupeaux descendent les ravines, les couchants pourprés d'or les alentours, et l'œil humain ne peut voir vos formes divines se dessiner au fond des prés aux verts contours. Le jour n'éclaire plus votre beauté rustique, la douceur de vos fronts, la grâce de vos corps, nous ne verrons plus, paysannes antiques, dans votre falbala et votre juste au corps. Mais nous reconnaissons vos notes cristallines et vos pas dans les bruits que la nuit fait pleuvoir. Votre grâce demeure au versant des collines et vos charmes épars flottent dans l'air du soir. Et vous régnez aussi, belles et jeunes femmes, dans la vieille demeure au tranquille horizon, car l'âme du foyer est encore de vos âmes, et votre souvenir plane dans la maison.